Masa in ah Lai Siangtho mun khat sim pah ni. Samuel nihna lian 7 a neu 18. Samuel nihna lian 7 a neu 18. Tua ciangin David sungtumin Topa mai-ah tu a, Topa Pasian aw, kei kua hi a, ka innkuanpihte kua hi peuhmah a, hih ciang hong tun na hi hiam, a ci hi. Hih Lai Siangtho simna eite pan ciat dingin ah i biakpa Pasian in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah Zomi Christian Alliance makaihna tawh leitung bup Topa tungah lungdam koh ni in ah, hih bangin ah hong kihel thei in ah, kihel bek zong hi lo in ah, Pasian thu tawh hanthotna hong pia thei dingin ah Topa in ah hun pha hong piak manin ah Topa tungah masa in ah lungdamna ko nuam ing. Tua ciangin ah hih bangin ah hun deihsak tak a hong pia hi vaihawm makaite tungah zong lungdamna hong ko nuam ing. Hih bang hun pha ka ngah nakpi takin ah lungdam le angtang ing cih tua masa in ah hong theisak nuam ing. Tuni a i thulu ding pen David lungdam kohna cih hi ding hi. Tua in ah tu mahmah i zak la sanggamnu Rodin sak pen hih David lungdam kohna la, lungdam kohna thungetna tungtawn a kiphuak Sia T.S. Khai phuah hi in ah, tuni in ah Rodin zong langsa ding cih program pan a ka muh ciangin ah Sia Kham Pek contact in ah nitak lam nai 3 nai 4 pawl in ah Rodin langsa ding ahih leh Sia T.S. Khai phuah ahi, hih ciang dong Topa a cih hong sa leh ka thugenna tawh kituak ding ahih ciangin ah nong ngetsak thei diam ci-in ah Sia Kham Pek ka contact ciangin ah Sia Kham Pek in zong Rodin a contact in ah tuni takin ah Rodin ah hih la hong sa ngaih takin ah hong sa thei ahih manin ah, Sia Kham Pek ahi zongin ah langsa sanggamnu Rodi tungah zong lungdamna ko nuam masa ing. Tua hi in ah i la zak in ah ka thugen ding a lang bang a zo khin hi cih tua hong theisak nuam ing. Mihingte pen i pianpih pen a lungdam thei lo, mawhna hong lut a kipanin ah a lungdam thei lo, unthankful by nature, i pianzia pen a lungdam thei lo hi cih tua i phawk dingin ah deih ing. Na pen a sia lampang bek a en theite hi hang. Mihing in ah khe nih kinei in ah, a khe langkhat hoih kei leh a khe langkhat hoih lai hi. Ahi zong tua pa, ahi zong tua nu i gen ciangin ah khe langkhat hoih pa kici lo in ah, khe langkhat hoih lo pa ci-in ah a hoih lo lam tawh gen hi hang. Tua bang mah in ah niangtui khawng, coffee khawng i dawn ciangin ah, hai lang a bei ciangin ah a lang om lai hi napi in ah, ka niangtui a lang om lai ei ci lo in ah, a lang bei ta ci-in ah a hoih lo lam mah gen zaw hi hang. Israel mite Egypt gam panin ah Canaan gam zuan ding hong pai uh ciangin ah, lamkal ah Pasian in a kisap bangbang un ah pia hi. Tui a kisap uh ciangin tui pia, an a kisap uh ciang manna pia, sa a duh ciang sa nangawn pia hi. Tua hi napi amau lungkim het lo in ah, a hoih lo lam bekbek in ah, Egypt gam khawng a ciah kik ding ahi zongin, Egypt gam a i om lai-a lo thangkang le tangmah i mehte khawng ci-in ah, Pasian piak a lim mahmah san tua lo thangkang le tangmah i meh ding zong lim la khol lo ding ci leng, tua bang lunggulh zaw dan in ah pau hi. Tua hi in ah ei zong i nuntakna i et ciangin ah khat veivei Pasian tungah lungdam nading tampi tak a tul a zan nei na piangin ah, haksa i sak thu khat thu nih om ciangin ah, tua thu khat thu nih kiuang gen zaw in ah Topa tungah lungdam koh ding pen kimangngilh thei hi. Tuma kum 50 lai khawng in ah Mandalay University ah sang ka kah lai in ah, Kawlgam sunga omten thei ni in ah, Kawlgam a la siam mahmah minthang, tua pa tawh a ki-batch khat lian hi in ah, scientist kici pa Shante. Tua pa la khat ah bang om hiam cih leh, khatvei na kah leh khatvei val tham na nuihte zong phawk in cih la khat om hi. Tua mah bangin ah tuni in ah ei mihingte zong, tapidawte hi zongin ah, haksatna khat i tuah ciangin ah en a hoih lo lam uang gen in ah, thupha tampi tak i sanna pen kimangngilh in ah tua pen kiciamteh lo kha thei hi. Tulaitak bangin ah, COVID-19 tuak hi hang, haksa mah hi. A sih lawh a man lawh zong om, tua ciangin ah natna sanna nakpi taka thuak lawh zong om hang a, i lungnuam het lo hi. I it mahmah i lawmte, i siate, i makai tampi takin zong hong nusiat lawh mawk uh hi. Ahi zong bangbang hi leh, i minam bupin ki-en le hang, hih COVID-19 i tuah laitakin ah khat le khat i kikhualna tawh i kihuh man zong hi in cin, an nek tui dawn ding cimawh taktak a gilkial dangtak a puksi midangte a om hangin ah ei ki-om lo hi. Tua ciangin tu laitak mahmah in ah ei hih natna a lau, inn pan a puapial ngam lo ciang bek hi in ah, ahi zongin ah Kawlgam mahmah ah Rakhine gam bangah gal lau zaw uh hi. Tua ciang tu laitak Africa gam ah Ethiopia mite tualgal om in ah Sudan ah tai in ah gentheih haksatna tuak uh a, amau hih COVID-19 cih bangte a awlmawh zo lo zaw in ah lau zawk ding na nei uh hi. Ahi zong tuni in ah ei lau, COVID-19 a lauhuai mah hi. Ahi zongin ah a langlam ah nek ding nei lai hang a, gal le sa om lo in ah inn sungah om cip hi lala, pawlkhatte bangin ah i duhduh ne in ah thau lawh phial mawk hi hang. Tua ahih manin ah a hoih lam en leng Pasian in ah hih sung mah ah zong hong kem lai hi cih tua i phawk ding in ah deih ing. Lungdam theihna pen i pianzia hi ngiat lo ahih manin zong Lai Siangtho in ah lungdam ding hong sawl na hi hi. I pianziate kisawl kul lo in ah kihih pah lel hi. Ahi zongin ah i pianzia pen lungdam koh, lungdam theihna lam hi lo ahih manin ah Lai Siangtho in ah Thessaloni masa lian 5 neu 18 khawng ah na khempeuh ah lungdam na ko un ci in ah Pasian in ah lungdam i koh ding hong sawl hi. Tua in ah i lungdam theih nadingin ah a masa pen in ah bang phawk ding hiam cih leh hih thupha tawh kei kituak keng cih tua i phawk ding thupi hi. Ka ngahna khempeuh kei hoih man, kei phat man, kei kilawm man hi kei in ah, a kilawm lopi a ka ngah hi cih tua kiphawk lehang i lungdam thei hi ci-in ah i phawk ding in ah deih ing. Gentehna in ah tan 10 laivuanna ah pil mahmah a kisa khat, all-D bang a ngah ngap khat in ah 3D khawng bek hong ngah ciangin ah lungdam lo ahi ve. Bang hiam cih leh amah pil kisa in ah kimuang in ah kilawm kisa, 6D ding a kilawm kisa khat in ah 3D bek hong ngah ciangin ah lungdam het lo hi. Ahi zongin ah a kiat ngap khat in ah 1D bekbek hong ngah leh, distinction khat bekbek hong ngah leh nakpi takin ah lungdam hi. Bang hiam cih leh tua distinction khat leh amah kilawm kituak kisa lo, a kiat ngap kim lai ong bek lo in ah distinction khat ong ngah ahih manin ah lungdam hi. Tua ahih manin tuni i lungdam theih nading bang thupi hiam cih leh i thuphate ei tawh kilawm kituak lopi a Topa in ah hong piak hi cih tua i phawk ding in ah deih ing. Ei leitung mite pen mawh nei hi hang a, mawhna thapan pen sihna hell hi. Tua ahih manin ah ei tawh kilawm kituak lian Pasian in hong pia ding hi leh na dang bangmah om lo in ah sihna hell tun ding hi bek hi. Tua ahih manin sia khat in bang ci hiam cih leh hell ahih kei nak leh na tunga piang thu khempeuh Pasian thupha hi, lungdam ko in ci-in hong gen hi. Tua pen man hi. Khat veivei mihingte in ah bang ci thei hiam cih leh bang hangin ah mihoihte tungah thusia lasia piang hiam ci-in ah dotna peuh dong thei ve. Mipil a kisate gen, philosophers te khawng zong tua pen dong thei ve. Why do the righteous suffer? Bang hangin ah midikte in ah thuak mawk uh hiam? Sanggam u le naute, hih dotna pen a man het lo dotna hi. Kikup vet ding thu hi lo hi. Bang hiam cih leh mihoih khat beek om lo, mi khempeuh a mawh hi. Tua hi in ah i dot ding pen bang hiam cih leh bang hangin ah hih sangin thuak zaw lo ka hiam, hih zah mimawhpa cih ding hi zaw hi. Leitung vantungah a mawh lo, thuak dingah kilawm lo mahmah khat bek om in ah tua pen Topa Jesu hi. Tua a thuak ding a kilawm het lo mawhna khat bek a nei lo pa in ah hong thuak singlamteh tua hong thuak, i mawhna khempeuh hong puaksak zaw lai hi. Tua ahih manin ah i phawk ding bang deih ka hiam cih leh tuni in ah i ngah thupha khempeuh en hoih hi i ci a, hoih kei i ci phial zongin ah Pasian hehpihna, Pasian thupha ei tawh kituak het lo hang ahi hang cih tua i phawk ding in ah deih ing. Hih lai munah David in ah dena i Lai Siangtho simna le dena i la zakna ah bang na ci hiam cih leh kei kua hi a, ka innkuanpih, ka pu ka pa dongin ka khang hunah ko bawngin ah kua hi peuhmah Topa aw, kumpi a hong koih tazen na hi hiam? Kilawm kituak kisa lo lua. Mihing lam pan en leng zong David a pa Jesse te a kipanin ah kumpi nam bel hi lo mawk hi. David bang ci leng a neu lai-in ah tuucing thilthel khat ahi ve. Mihau in zong amau innkuan kigen lo hi. Tua ciang amau innkuan sung nangawn ah kumpi a sem dingin ah Samuel in ah sathau nilh dingin ah Jesse in a pai ciangin ah a ute a tha khawng cing zaw, kilawm zaw in ah a ute dingin ah Samuel in um mawh kei mawk ahi ve. A ute peuh sathau nilh nuam kei mawk hi. Tua ciangin ah Pasian in ah Samuel sung bang ci hiam cih leh a pualam en ken, Pasian in a pualam en loin a sung lungsim en hi ci-in ah, sagih ciang a tate kuamah na hi lo, tua ciang a neu pen pa David sam in ah David a muh ciangin ah Samuel in ah, Pasian in ah Samuel kiang hih pen hi ei, na sathau nilh ding, kumpi ding hi ei ci-in ah David sathau nilh hi. Tua in amau unau sung nangawn ah kumpi dinga kilawm pen a ute hi zaw in ah, a thatang hang kipan in ah a tuamtuam. Amah pen amau innkuan sung pana kiteel ding, mihing lam pana teel ding hi leh a kilawm lo hi ngei hi. Tua pen a man phawk hi. Tua bek tham lo in ah ka innkuanpihte, ka pate, ka nute, ka pi ka pute, kua ka hi uh hiam na ci. David pen thu ngaihsun khat hi. Tua ciang a bang ngaihsun kha hi ding hiam ci a ka tuat ciangin a puapa khang khawng ngaihsun khat hi. Israel-te in ah Canaan gam hong lak ding ciang ah Jericho khua hong la masa uh hi. Tua Jericho khua hong lak uh ciangin i theihsa mah bangin ah Rahab kici numei kizuaknu in ah Israel-te na panpih. Tua hi in ah a lak khit uh ciangin ah tua Rahab pen Israel-te pasal Salmon kicipa in ah hong tenpih ahi ve. Numei kizuak khat hi, gamdang mi hi. Ahi zong Israel pasal khat in hong tenpih in ah a ta uh pen Boaz hong hi hi. Tua Boaz in ah gamdang mi khat leuleu Moabite numei Ruth a kici hong tenpih in ah tua panin ah Obed kicipa hong piang hi. Tua Obed in ah tang nei in ah a tapa Jesse, Jesse tapa David. Tua in ah a pu a pate khawng en leh David in ah kumpi zawzen ding, ka pu ka pate dong in ah ka pi sawnsawn bang numei kizuak nei mai kei, minam dang hi lai. Tua ciang ka pi sawn khat bang zong, Ruth bang zong, Moabite-te, Israel-te i galte, a tua pana piang kei khat bang dingin ah Topan kumpi hong koih lai zang hi ding hiam cih lamdang a sa, kilawm kituak a sa het lo, a kisa het lo mah hi ding hi ci-in ah tua i phawk dingin ah deih ing. Ahi zongin ah mihing lam panin le hang bel ei a dangte in ah David i et ciangin ah kumpi ding kituak sa lel hiam? A neu lai-a kipan mi gina hi. A lungsim gina ci-in ah Lai Siangtho Samuel masa lian 16 a neu 7 ah a lungsim gina ci-in ah Samuel tungah Pasian gen hi. Tua ciangin ah Samuel masa lian 13 a neu 14-na ah Pasian lungsim bang a pua pa ci. Tua ciangin ah tucin laitak a tangval lo milmel laitakin ah humpi le vompi a that zo pa hi. Tua ciangin ah kuama zawhzawh ding a kituat lo Goliath a that pa hi. Galsim a kuan nak le a zo pa hi. Tua in ah kumpi dingin ah mihing lam panin leng zong kilawm kituak mahmah na ciang bel nei. Ahi zongin ah David in ah tua ama mihing lam pana ama i hihna a ginatnate hanga kumpi suak ahi het lohna kitel lo mahmah in ah, Topa aw, kei kua hi ing a, ka pu ka pate, ka innkuanpihte kua hi a, hih ciang hong tun na hi hiam a ci na hi hi. Kilawm kituak kisa lo. Zanin ah GZA min tawh lungdam kohna khat, kikhopna khat mah kinei in ah, tua lai-ah ei Zomi laka kumpi ulian, kumpi nasepna ulian pen nih ahi Pu Hau Do Suan le Pu Hau Khan Sum te in ah teci panna nei in ah, hih lai-ah i theih dingah Pu Hau Khan Sum le Pu Hau Do Suan te pen ei mihing lam pan i et ciangin ah a pil a teite uh hi. A diakdiakin ah Pu Hau Do Suan bang pen kei tawh tan 7, tan 8, tan 9, tan 94 dongin ah sa kah khawm in ah a pilna, a teina, a Kawlkam siamna a kipanin ah kuamah phak ding ahi lo hi. Mihing lam panin ah a tei hi. Tua mah bangin Sum zong tua bangmah hi. Neu tung a kipanin ah mi tei, mi pil te hi in ah, Pasian um lo bang hi leng amau a pil a tei ven ahi ding mah hi ci kha ding. Ahi zong amau teci hong pante bang ci hiam ci, hih ciang ka tunna Pasian hong lapsang hi. Ko pil ko siam hang hi peuhmah lo hi. Ka pate un Pasian a na upna, ka nute un Pasian a na upna, a thungetna hang uh, tua hangin ah hih ciang a tung hi ung, ko tha peuhmah, ko pil ko siamna hang peuhmah hi lo hi ci-in ah teci hong pang uh a nakpi takin ah tha ngah hi. Tua ahih manin ah tua ciang i hihna, mimal ahi zong, innkuan ahi zong, i pawlpi ahi zong, i minam ahi zong, tua ciang i tunna pen ei ginat man hi peuhmah lo. Ei tawh kituak lian hi leh i gensa mah bangin ah hell tun ding bek hi a. Ahi zongin ah hih ciang i tunna pen Topa hang hi ci-in ah i phawk dingin ah deih ing. Tua hi in ah Jakob a lian 1 a neu 17 ah bang na ci hiam cih leh, a hoih le a kicing thupha letsong pen tunglam Pasian kiang pana hong pai hi ci-in ah gen hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i lungdam theih nadingin ah hih ka ngahnate, kei tawh kituak het lopi a Pasian hong hehpihna tawh hong piak bekbek hi zen ve e ci-in ah i phawk theih ding. Ei le ei tawh kilawm kituak i kisak khak mawkmawk loh ding. Ei tawh kituak lian pen bel hell meilipi bek hi cih tuni takin ah phawk in ah, tua lo khempeuh tungah lungdam i koh zawh a ding kihanthawn nuam hang. Tua ciangin ah Mangte in ah bang na ci hiam cih leh, Thankfulness cihna, lungdam theihna pen thankfulness, ngaihsut, thu ngaihsutna pan a hong pai hi. Tua pen thupi sa hi. I ci pum om kei le hang, a beisa khong ngaihsun se lo, i ci pum om lel kei lang i lungdamna om khol lo hi ve. Ahi zongin ah thu ngaihsun in ah i nuntakna khong i neu tung i theih cil a kipan a ngaihsun toto le hang, Pasian thupha hong piak zia, hong kep zia, Pasian hong makaih ziate mu in ah tua i ngaihsutna tungtawn in ah i lungdamna hong om hi. David pen thu ngaihsun khat hi. Tua ahih manin ah Late 143, nambat 143 tang 5 na bang na ci hiam cih leh, nidang lai hunte phawk ing, na nasepnate lungngaingai ing, na khut tawh na nasepnate ka ngaihsun hi ci. Nidang lai hun a na nasepnate Topa tuate phawk in ah lungngai in ah, tua a lungngaih ciang tua tungtawn in ah lungdamna hong nei thei na hi hi. Late nambat 103 tang 2 na zong tua mah na gen hi. Topa tung lungdam ko un, ama hong bawl thuphate mangngilh peuhmah kei un ci in ah David in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i lungdam theih nadingin ah i cimawk om lo in ah thu i ngaihsut ding, a beisa Pasian thuphate i sim theih ding, tua thupi mahmah ding hi ci in ah i phawk dingin ah deih ing. Tuni i nuntakna tek ah i neu tung a kipan mimal khat ciat in ah na phawk theih cil uh a kipan tuni ciang dong na nuntakna na en kik le uh cin, Pasian thupha sim zawh loh i vekpi in ah sang ding hi hang. Ei tawh kilawm kituak het lo in ah Pasian thupha hong piaknate mu ding hi hang. Tuni takin ah tua mimal a i thuphate pen ei takin ah sim ni in ah, Zomi i hihna tawh i minam a i thupha pawlkhat tuni takin ah kikum leng ut ing. A masa penpen in ah tunin Topa tungah lungdam i koh ding Pasian thupha in bang hiam cih leh, Pasian teel minam i hih mahmah tua lungdam huai penpen hi ci in ah i phawk dingin ah deih ing. India gam ah zong Pasian thu hong kipuak, Kawlgam ah zong Pasian thu hong kipuak kum 200 bang val ta. India gam sungah minam tuamtuam sungah zong kigen. Tua ciangin ah a diakdiakin Kawlgam ah zong minam tuamtuamte sungah kigen in ah, ahi zongin ah tu laitak lian bangin ah ei Zomite pen Pasian thu thupi a sate, Pasian teelte, Pasian a muangte, tuni-a i na bawl mahmah zong Pasian i muan man a, Pasian tawh i lungdam koh man a i bawl. Tua hi-in ah Pasian nasepna ah zong Kawlgam sung bangah ci leng tu laitakin ah Pasian zat minamte hi hang. Tua pen lungdam huai penpen hi, sanggam u le naute. Bang hang hiam cih leh, hih pen kha thu hi a, a tawntung thu hi. Tu laitakin ah ci le sa tawh kisai in ah lungdamna thu tampi tak i mimal ahi zongin ah, i minam ahi zongin ah, tu laitak a i ngah ahi zong, mailam ah i ngah lai ding ahi zong tampi om kha ding hi. Gentehna in ah den khawng i zak mah bangin ah, Lamka lam ah i sanggamte bang, Manipur kumpi in ah Zomi ci in ah minam khat in hong ciaptehsak bek lo in ah Zomi Nam Ni bang holiday in ah hong koihsak nak lungdam huai mahmah hi. Tua ciang ah mailam ah Kawlgam bang ah zong, Tedim khawng, Tonzang khawng te kipawl in ah district ngah thei ding cih khawng ahi zongin, ahih kei leh i lunggulh mahmah mei khawng 24 hours mei ngah ding cihte ahi zongin, tampi tak Pasian leitung thupha i ngahsa, i ngah lai ding zong tampi tak om kha ding hi. Ahi zongin tua ciangin ah mimal mahmah in zong lungdam koh ding, gentehna in ah degree sangpi khat ngah ci zongin, sumbawlna daupa in tuahpha ci zongin, ahih kei leh zi le ta nei in ci zongin ah, Pasian thupha, ci le sa tawh kisai in ah i san tampi tak lungdam koh ding om kha ding hi. Ahi zongin ah tuni tak a i phawk ding bang deih ka hiam cih leh sanggam u le naute, Manipur gam a Zomite in ah, Zomite, Manipur kumpi in ah Zomi ci-in minam khat in ciaptehsak in ah, Zomi Nam Ni zong ciaptehsak uh hi a kicih manin ah vantungah lungdamna om ci-in ah mu lo hi hang. Kawlgam ah Tedim le Tonzang kipawl in ah district ngah ding hi. Ahi zongin, a kei leh tua nu tua pa in ah vantungah lungdamna om cih peuhmah om lo hi. Ahi zong vantung lungdamna pen Lai Siangtho mun khat ah mu hi. Tua in bang hiam cih leh, mawh nei khat Pasian kiang hong zuan kik a, Pasian tawh kizopna hong neih ciangin ah vantungah lungdamna om hi ci-in ah Tua ahih manin ah sanggam u le naute, a lungdamhuai penpen leitung thudang lung thupha tuamtuamte tawh teh theih lo a lungdamhuai pen Pasian teel mi i hih mahmah, Pasian a neite i hih mahmah. Hih pen hih leitung tawh bei lo in a tawntung ding ahih manin Khat veivei en leitung thuphate peuh thupi tuat zaw thei hi ve. Hih leitung thupha kici khempeuh pen leitung tawh a bei ding, ei nuntakna tawh a bei ding hi in ah, hih Pasian i theihna pen a tawntung vantung dongah kimang ding ahih manin ah, hih Pasian mi i hihna, Pasian teel minam i hihna, Pasian nasemte, Pasian nasem minam i hihna pen Topa tungah lungdam i koh mahmah ding thupi hi ci-in ah tua masa in hong gen nuam ing. Tua ciang a nihna ah, citawm mahmah napi hangin ah ei Zomite pen ngeina kician, ngeina hoih mahmah a nei minam hi cih ciat hiam? Tua in bang lak hiam cih leh i citawm mahmah hangin ah nampi hi hang cih tua hong lak hi. Zomite pen nampi hi hang. I ngeinate ka et ciangin ah, hih bang ngeina hoih a nei leitungah minam tam het lo hi. Ei sangah a tul a thena tamzawte, minam lian mahmah i tuatten zong ei ngeina hoihte na nei khol het lo mawk uh hi. Gentehna in ah mopi ciangah i zatziate, i sih ciangah i zatziate ci zong, innsung panmun lenkhawh i koihzia, tua ciangin ah tanglai i inn lamzia bek ahi zong, tua ciangin ah i min phuahzia cihte ahi zongin ah, hih bang ngeina pen leitung a nei tam khol lo a, i kinaipih penpen Israel minamte tawh kinai hi hang. Tua ahih manin i lawmte pawlkhat bang Israel minam hi hang ci-in ah, Israel ten zong na na sangin ah, a tul tampi bangin ah zong Israel gam a lal khin bang om hi hang. Tua lam pen bel hi ci koih khot ni in ah, bangbang hi leh i ngeina hoihte in ah nam lian i hihna hong lak hi. I citawm hangin ah nam lian hi hang ci-in ah Zomite i kiphawk dingin ah deih ing. Hih bang ngeina hoih a nei pen leitungah tam het lo ahih manin ah ei pen nam lian nampite hi hang cih tua i phawk dingin deih ing. Tua ciangin ah a thumna ah Topa tungah a masa in ah Pasian teel minam, Pasian thei minam i hihna, a nihna ah ngeina kician a nei minam i hihna, tua ciang a thumna ah pau hoih a nei, kampau hoih a nei minam i hihna Topa tungah lungdam i koh dingin ah deih ing. I pau pen, pawlkhat ten i pau kicing kei khawng mawk cih thei in ah, ahi zongin ah a siamte hong pau leh kicing lua pek mah in, hong hoih lua pek mah lel hi. Tua ciangin ah i pau pen lakam cih khawng nei hi ve. I pau, nisim a i pau zat tawh a kibang lo la a kiphuah ciat tanglai i late ah lakam a tua mah nei hi ve. Leitung minam dangte pau ah lakam ci-a tuam om pen kei bang ka theih om khol lo. Mangkam nangawn ah lakam ci-a tuam nei uh thei lo ka hi ve. Amau bel synonyms bel hau mahmah uh in ah, na khat i min pen, ahih kei leh gamtatna khat ahi zongin ah, kammal tampi tak tawh kigen thei. Tua bel hau cih takin hau. Ahi zongin ah, la khawng a pho ciangin ah tua kammal la kammal ci-a a zat zawk deuh cih bang zong om tuan khol lo. Ei mite in lakam nei a lamdang. I pau i thupina. Tua ciangin ah paunak zong nei. Tua hi in ah i pau pen a kicing mahmah khat nei lai zong hi. Tua ciangin Mangta khawng, Mikang pau khawng sangin ah a kicin zawkna pawlkhat bang om hi. Gentehna in ah ei pau in ah ei cih leh ko cih en khen hi ve. Ahi zongin ah Mikang pau in ah tua pen amau we ci ziau hi ve. We a cih ciang ko cihna zong hi thei, ei cihna zong hi thei. Ahi zong en tua nih khen hi ve. Tua ciangin ah inn sunga u le nau kizopnate, gennate bang deuhdeuh ah, a diakdiakin ah pano le pu bang en khen, amau uncle ci tuak lel hi. Tua ciangin ah nuno le ni bang amau aunt ci tuak lel hi. En khen tiltel hi ve. Tua bang mah in ah u le nau sung kilawhnate a bangah ei pau pen, Mikang pau khawng ahi zong, i kim i pam a Kawl paute phial sang ahi zongin ah a kicin zawkna tampi tak om hi. Ahi zongin ah kicing hi ci-a hi ci mawk om ding lo in ah, pua a zun a behlap huaite behlap a, hih pau hoih pen hoih takin ah i siam sawm ding, i zat sawm ding, i pua i zun sawm ding, i behlap sawm ding thupi ding hi ci-in ah i phawk ding a deih ing. Tua ciangin ah i lai tawh kisai in bel Kawlte khawng, Kalate khawng tawh tehna in ah ei pen zekai hi hang. Sangmangte hong pai cianga lai gelh, written language a nei pante hi hang. Tua hi in ah, tua bek tham lo in ah i lai pen puah ding zah in ah puah zo pha lo i hih man ah hih lai mun ah bel tawmcik i nasep ding tam mahmah lai hi ci in ah i phawk ding in ah deih ing. Linguist taktak ki-om nai lo hi. Kawlgam Zomite sung bangah Lamka lamah i sanggamte in ah nei zaw deuh lai in ah, ei mi hih Kawlgam lampangah ei mi sung bangah linguist taktak a siam mahmah muantak, Zolai puah zo taktak ding ci in ah, sinna sang nei taktak pen ki-om nai pha lo hi. Tua ahih manin ah lai tawh kisai bel sep ding tampi om lai ding hi. Ahi zongin ah, a i thei bangbang in ah i puah tohtoh ding tua zong thupi ding hi. Ni khat ni ciangin ah ei Zolai mah tawh PhD ciang a kisin theih nading tua pen i hanciam i tupna hi ding hi ci in ah i phawk ding in ah deih ing. Tua ciangin ah i gam i lei, i leitang tua tawm hong gen nuam lai ing. Minam khat i hih leh leitang ten nading gam a kisam hi. Minam khat a om napi in ah gam nei lo cih pen, UN te bangin ah tua pen a san theih loh thu khat uh hi. Minam ahih leh gam a neih kul. Ahi zongin ah leitungah minam hi napi in gam a nei lo. Ei Kawlgam bangah tu laitakah i buaipih pen Rohingya kicite bang gam nei lo dan a suak uh hi. Kawlgam ten la Kawlgam mi kei uh teh ci, hua lam ten la no Kawlgam mi kei ci zel. Tua dan pian. Ahi zongin ah tu laitakin ah ei Zomite in i gam i cih ding leitang nei hi hang. India lamah Zomite in zong nei, tua ciang Kawlgam lamah Zomite in zong i gam hi ciang hi ei. Tedim myone le Tonzang myone ci ahi zongin tua ciangin ah, Kawlpi Tamu lamah khawng ahi zongin ah. Tua hi in ah hih i gam i leitang pen Pasian hong sehsak hi cih tua i phawk ding in ah deih. Sawltak lian 17 a neu 26, Pasian minamte koih in ah tua minamte ten nading mun a gamgi ding uh sehsak hi ci hi. Pasian in ah Abraham tungah Israel gam ding, ama gam ding a piak in ah tua ciang, tua ciang, tua ciang ci in ah hoih takin ah a gen hi. A Lai Siangtho mun khat le mun khat bel a gen a taktak a kibang lian lo mun khat bel lo in, mun thum mun li ah na gen ahi ve. Masa in ah Piancil lian 15 a neu 18 ah. Tua ciangin ah Paikhiatna lian 23 a neu 31 ah. Tua ciang Gamlak Vakna lian 34. Tua ciangin ah Ezekiel lian 47 cihte sungah Pasian Israel-te gamgi ding na na sehsak in ah, tuni mahmah in ah Israel-te in ah tua a gamgi Pasian in ah Abraham tungah a piak a gamgi ciang a ngah nading uh a tuni dongin ah a hanciam lai uh ahi. Tua in ah sau vei lo lai bangin ah Golan Heights bang Israel ta hi ci in ah, US President Donald Trump bangin ah a ciaptehsak ciangin amau in nakpi takin thangahna a piang na hi. Tua ahih manin ah sanggam u le naute, tuni in ah ei Zomite zong Pasian in ah i gam i lei hong piak pen eite in ah hoih taka i cin i kep i hut ding tavuan nei hi hang. Zomi khempeuh in tavuan nei hi hang cih tua i phawk ding in ah deih ing. Hu bek lo ding, kem bek lo in ah i zun i puah ding zong tua thupi lai hi cih tuni takin ah nakpi takin ah kigen nuam hang. Gam nei lo, ahih kei leh a cila nei napi in ah kilaksaksak, kilaksaksak in ah, ni khat ni ciangin i gam bei mai cih dan peuh ah a om loh nading pen ei leitang tunga teng gam mite tavuan hi cih, Pasian hong piak tavuan hi cih tua i phawk ding in ah deih ing. Gamgi tawh kisai Lai Siangtho sungah Paunak lian 23 a neu 10 khawngah, na pu pa, na pate un ah lo gamgi a phuhna suangte uh na khin kha kei un. En zong khin lo ding, en zong mi gam peuh laksak lo ding, ei a zong kilaksak loh nadingah en hu ding kem ding. Tua pen minam khat i hih leh i gam i lei i cin i kep ding hi cih tua i phawk ding in ah deih ing. Tua ciangin ah i Zogam pen a pongpi in ah i ciangin ah muang tam hi, a zang tam lo hi. Ahi zongin ah i phawk ding bang deih ka hiam cih leh, a zang khat tungah mual bawl ding sangin ah mual tamna munah a zang bawl ding pen baih zaw lai veve. Tua ahih manin ah puah in zun lehang mual omna pen a hoih in ah kibawl thei zaw hi cih tua i phawk ding in ah deih ing. Israel-te tenna pen sehnel gam, keugo gam hi napi in ah amau lono gam suaksak uh hi. Ahi zong ei Zomite in ah a cila a nim dildial Zogam pen tu in ah keugo gam suaksak in ah singkung bei in, singkung a bel vasa le ganhingte bei in ah tu in ah i gam pen kolh kei mawk a lungkhamhuai mahmah hi. En bang ci thei hiam cih leh i gam peuh ngawhngawh mawk hi ve. I gam ah bangmah piang lo. I gam pau thei hi leh, i leitang pau thei hi leh, ken bang ci a um ka hiam cih leh, bangmah piang lo nong cihcih, kei sung pana piang thei ding na tam peuhmah hi ven, nang na hai mana tuate a thei lo na hi veng ci ding hi. Tua in en i gam pana bangmah piang lo ci-in ah, a hoihzaw, gam hoihzaw khawng zuanzuan in, a taktakin ah i gam pau thei leh, nang nong nusiatsiat hen ah, kei zong a tai thei leng, Japan te gam khawng, Israel te gam khawng bel nuam mah ing, tuate kipuahsak leng kum 5 sun kei na hoih ding hi ven, i gam in hong ci lel ding hi. Tua ahih manin i gam i puah i zun loh manin ah, a gina lo a sakha, bangmah a piang lo a sakha hi hang a, puah in zun in ah na sem lehang, Pasian in ah i nuntak zawh lohna mun dingah mihingte hong koih lo hi cih tua i phawk ding a ding. Hong koihkoihna i nuntak khop nading Pasian in hong pia hi. Israel mite gamlakah kum 40 a vak sung nangawn un ah, lo kho het lo napi Pasian in ah a nek ding uh na na pia hi. Tua ahih manin ah Zogamah Zomite hong koih ciangin, Zogama piangna tawh a nungta zo lua mahmah, nuam a sa zo lua mahmah ding Pasian hih lai munah hong koih. Ahi zongin ah ei a tengte in ah zat siam lo, zang thei lo, a kisam bang pilna tawh na sem thei lo kha i hih manin ah, i gam pen bangmah a piang lo a sakha, gam hoih lo a sakha hi hang ci-in ah tua i phawk ding a deih ing. Ei refugee ei taitaisan i gam pen refugee in tai nuam kha mai leh kilawmsak ai. Hihte nong puah zo kei lua in ah, Israel te khawng, Japan te khawng kipuahsak leng ci mai leh kilawmsak ai. Tua ahih manin ah puah sawm ta ding hi hang, tua bang i puah nading pen mailamah na ngaihsut huai mahmah hi. I gamah na piang kei ci. En antang a pian kei nak leh na piang lo a tuat lai zang. Ahi zongin ah Singapore gamah bangmah bangmah leisung pana a piang lo pen, leitunga gam hau pen suak thei. I gamah pen tua bang hi lo na, na piang tam luai ve. Nailung piang, apple piang, lenggah piang, coffee piang, lo thangkang piang, thawhbat khawng uh a uh a kici te khawng ahi zongin ah, zawngtah neng dongin ah, i gamah na tam piang mahmah hi. En a pian lam thei gegu. Hoih taka, kua tua leng sipua phit a, sumbawl nading zah a na sem lo i hih man i zaw hi. A dang tak hi leh coffee bekbek hoih takin ah, zaipi takin ah, kua tua leng sanit ciah takin ah, systematic takin ah, coffee cing hi lehang, tua bekbek in hong vak zo ding hi. Tulaitak leitung bup ah coffee a tam thotna pen Brazil gam hi in ah, amau Arabica kici coffee tho hi. Tua bekbek tawh kum khat ah amau sum lut pen US dollar 4 billion hi. Tua in ah coffee hoih takin a suan in ah US dollar 4 billion i Zogam a diakdiak in ah, Tedim le Tonzang i cihna teng bang ah tuate suan in ah 4 billion US dollar kum khat in a ngah mawk leh gam haupi kisuak ding hi. Tua ahih manin ah sanggam u le naute, i ngaihsut phat ding ah, i lungsim ngaihsut zia mahmah lai a, nidang in ah Kawlte pau a tapai na nai ci a i kham khop ciang lo khawhna cih bangte bek hi lo in ah, sum ngah theih nading ciangin ah na khat peuhpeuh i sep ciangin ah i ngaihsut ding tua thupi ding hi. Tua ciangin ah i sep zia pilna tawh i sep ding zong thupi kha ding hi. Tuma kum 200, kum 300 lai i pute i pate lo khawh zia tawh kho nawn lo in ah, bangci lehang tampi kikho zo ding a, bangci lehang tampi piang ding cih pilna tawh na i sep ding zong thupi ding hi ci-in ah i phawk ding in ah deih ing. Tua ciangin ah i gam i leitang, tu in ah a thupi penpen khat ahi human resource, mihing tha ci ni. Ei Chin State bang deuhdeuh ah ei Zomi a kici Tedim le Tonzang Township a tengte pen a tam pente hi hang. A mimal a i tam banah a pil a siam zong tampi tak om hi hang. Nilai zaksa mah bangin ulian pipi Kawlgam bup ciang leitung nangawn ah kithei zozah ding mipil zong ulian zong om hi hang. Sumhau zong tampi tak om hi hang. Tua hi in ah tuate i gam a dingin ah kigawm khawm thei in ah pang khawm in ah na sem peuhmah lehang, tua sangin ah i gam mailam ah nakpi takin ah khangto zaw ding hi cih tua i phawk dingin ah deih ing. Tua in ah i gam khantoh nadingin ah thu nih, nambat khatna Pasian mah i muan ding. Pasian lo tawh bel kigual zo lo, Pasian muang ding. A nihna ah a kizang thei pilna mahmah i bulphuh ding tua thupi ding hi. Kei sang kah lai khawnga kisin pilnate bel zat nading mal khat zong om lo hi ziau lo. Ka college kah lai khawngate i pil mahmah zong i zat nading om lo. Kei bang peuhmah college a ka kah, ka major pen chemistry hi na, Pasian na ka sep teh ka zatna mal khat zong om ngiat lo hi ziau. Tua hi na, Kawlgam bup pilna pen a beisa ciangciang tu dong phial zat theih pilna tawm lua. Tua ahih man mailamah i gam khantoh nadingin ah zat theih pilna le tua pilna pen Kawlgam ciam level hi lo in ah international level, leitung bup level ciang pilna i ngah ding Zomite in ah i hanciam ding tua nakpi takin ah kihanthawn nuam hang. Tua ciangin ah a dang khat ah leitung tangthu ka et ciangin a diakdiakin biakna lampang panin ah Pasian in ah minam khat thupha a piak nop ciangin ah amau gam, amau mun panin ah mun dangah puak thei gige hi. Jakob innkuante thupha pia nuam ahih manin ah a tapa Joseph Egypt ah puak hi. Joseph beel in ah Jakob innkuante va pai in ah tua tengah kial hun sungin ah amau suakta in ah nuamtakin ah Egypt ah teng uh hi. Tua ciangin ah tua hong kizom toto in kum 400 sung Egypt gamah hong om uh a, sal bel hi mah uh hi. Ahi zongin ah hong paikhiat uh ciangin ah Abraham tungah Pasian in a kamciamna pia khol ahi ve. Piancil a lian 15 sungah, lian 15 neu 14 ah, na suan na khakte gamdangah mi salin kum tampi om un cin, ahi zong hong paikhiat uh ciang hauhna lianpi tawh hong paikhia ding uh hi. Tua ahih manin ah tuni i phawk ding bang deih ka hiam cih leh, Pasian in ah minam khat thupha piak nop ciangin ah amau pianna gam le lei panin ah mun dangah puak hi cih tua i phawk ding hi. Tua mah bangin ah Israel mite a khangkhang in ah a gam nangawn uh hong bei in ah leitung tengah kithehthang kei uh ahi. Ahi zong Israel gam ciah hong din kik tu ma kum 70, kum 80 lai in ah tua kipan a gam hong ciah kik uh. Gam neu mahmah ahi hangin ah leitung a gam hau, gam thupi, gam minthang khat hong suak kik hi. Ei Zomite zong tuma kum 100 lai lian khawng in ah cikmah hun a gunkhawm a kheng ngei lote piantit va pha vingveng hi puipate in ah. Zomite mit kihon cilna pen tua piantit kipaina hi. A hun laitakin a haksa zong sak kha ding, a sih lawh a man lawh zong nih le thum om hi hang. Ahi zongin ah i mit kihonna, leitung hih bang nam mawk ve ci-a i muhna, pawlkhatte bang England kumpipa inn dong va pai. Tua pen i mit kihon kipatna hi. Tua ciangin ah tunai mahmah a beisa kum 30 khawng a kipanin ah Pasian in ah Zomite leitung gam 40 val ah hong thehthang mawk ahi. Lamdang sa lua ing hi pen. Mihing nasep hi vet lo hi ahi pen. Pasian in Zomite ading ngimna tupna khat nei a, hih banga na sem, ei hanciamna tawh Zomi teng tua teng tun sawm ni cin hanciam peuhmah leng tung lo lo ding. Lampi kihong deuhdeuh in ah Zomi hizah America bang a 10,000 tampi a sim kitung ta. Leitung mun tuamtuam a kitam mahmah ta. America sang kah ding a ka pai tuma kum 40 dektak lai in ah ei kama ka kihopih ding mi om lo hi. Dr. Vum Sun le Dr. Vai Do Pau om ci-in ah, ahi zongin ah amaute kei theih khak mite lo, amau zong thei lo ka hih manin ah contact thei khol lo in ah kiho thei lo hi. Ahi zongin ah tuni in ah America tua laitak bangin ci leng Sente kei sangkahna bang San Francisco in ah, San Francisco bang ah Chinatown pen leitung a lian pen in ah, Sen nupite khawng Mangkam thei vet lua, amau pau a kiho in ah amau ut bang a om thei len tua pen ka en kei na khat om e. Te Mangkam gam a mang, Mangkam theih kul lopi amau, amau gam mah suak vel lo maw. Tun ei mite tua dinmun a ding lian hi ve. Diakdiak in ah ei mi tamna deuh Tulsa khawng hi tua tuamtuamte ah Mangkam theih kul lo phial mawk a, a kivak thei, sai nei bang zong ei mi om tua kha kilei thei kei ta. Mailam bang tua ci toto lai. Ka cihnopna ah Pasian nasepna pen lamdang sa ing. Beisa kum 40 a kipan tu kikal in ah 30 ci ni. Leitung mun gam 40 bang a kitung mawk ahi. Hih pen Pasian in geelna khat nei hi cih a tungte mah man zong, gamdang tungte mah man zong, Hih teng ka tunna pen Pasian in ah Zomi ta ding le kei a ding geelna khat a nei hi cih phawk gige sa i om ding. Nopei guai nek teng na ne, zu na ne, ba ne cih bangin ah om mawk lo in, Pasian phawk lo pen om mawk lo in ah, Pasian in ah purpose tupna khat nei a, hih bangin ah Zomite hong thehthang hi cih thei a, tua Pasian tupna peuhmah i tangtunsak ding tua nakpi takin ah hanthawn nuam ing. Pasian in ah mite thupha piak nop ciangin ah amau sangah thupi zawte gamah tungsak in ah, tua panin ah pilna ahi zong, hauhna ahi zong tampi tak a ngah khit uh ciangin ah a gam uah ciahsak kik in ah, mi thupi, gam thupi, minam thupi suaksak hi. Tua ahih manin ah i lungsim tawh ngai koih ding khat pen bang deih ka hiam cih leh, a diakdiakin gamdang tungte, gamdang bek zong hi lo in ah, hih Kawlgam sung mahmah, Zangkong, Mandalay a tengte nangawn in ah, ni khat ni ciang bangbang hi. Pasian hong piak i gam mah pen i puah ding hi. A ciah theite ciah ding, a ciah thei lote zong i omna panin ah puah ding ci-in ah, i gam mah i khual tinten ding pen nakpi takin ah tuni takin ah kihanthawn nuam hang. Tua hi leh i gam pen sau vei lo in ah, gam gina, gam thupi, gam khangto kisuak lah peuhmah lo ding hi ci-in ah ngaihsun ing. Tun gam 40 bangah tung i ciangin, tua tengah a neu tunga tungte, tun gentehna in ah, Norway tungte bang, a tun cil uh a tate kum 2 kum 3te tun kum 15 bang pha ta ding. Norwegian pen, Norway te pau pen amau pau, first language hi kha mai ding ahi, siam lua mahmah ding uh hi. Tua ciang America tungte bang pen Mangpau pen American accent tawh Mang, American te bang ta lel ding uh hi. Tua mah bangin ah gam tuamtuam dang a tungte zong tua bang mah, Sweden tungte zongin ah, Denmark tungte zongin ah, tua hi in ah kei ci ngaihsut ciangin ni khat ni teh, tua i mi i tate bang, tua tenga khang, tua minamte pau, amau bang lian a pau theite bang nih le thum tek kikaikhawm in ah, Tedim bangah language sang khat phuan le hang, leitunga pau thupi mahmah, Korean khawng ahi zong, Japanese khawng ahi zong, leitunga pau thupi mahmah nam 40 kihilh theihna sangpi a phuan thei ding hi mawk hi. Tua bang sang pen leitung om lo phial mawk ding hi. Ei miza leitung gam 40 bangah kithehthang minam cih bang tam lo phial mawk ding hi. Tua bekbek phuan leng zong nak na siat ding hi ve. Tua ciangin ah university pi khat bang phuan le hang zong, siavuan sang ciang hong leng a hilh thei ding pilna sang nei siavuan lamah om ta hi hang. Upadi lam ahi zong, political science ahi zong, a tuamtuam tun pilna sang nei tampi tak om a, ka thangah mahmahna pen human resource bang. Tulaitaka upa khinte zong sangin ah khangnote sungah mipil misiam tampi tak ki-om. Tua pen ka muh thak mahmah khatin tha ka ngah mahmah hi. Kawlgam sungah zong om, India lama sanggamte sungah zong tampi tak ki-om. I mailam pen hoihsa hi ni. Bang hiam cih leh pilna mah thupi pen hi lel. Pasian le pilna tua nih thupi hi leitung. Gam khangto, minam khangto hi nading. Tua men pilna nei tampi tak na na om mawk e, kei theih loh kal ni khangnote sungah. Tua ahih manin ah, ni khat ni ciangin ah, university bang nei ding hi le hang, subject thupi tampi tak pen a hilh thei ziahziah ding gamdang ah zong khangno i tu i tate tampi om ta. Kawlgam mahmah panin ah gamdang pai a sin zong tampi tak om ta. I mailam pen tang hi ci-in ah ken a ngaihsun hi. Tua ahih manin tua, tu laitaka tangible way a i muh theih, i lawn theih lian nai lo hangin ah, ni khat ni ciangah i thupha dingte mukhol in ah Topa tung bangah lungdam kohhuai khol a sa hi. Topa in ah Zomite hong mawk koih nuam lo ahih manin ah hih bangah hong thehthang hi. Hong khop kik hun khat om ngelngel ding a, tua ni ciangin bel Pasian in ah Zomite hong lamsang taktak ding hi ci-in ah kiphawk ding ah deih ing. Tua ahih manin ah tu mahmah in zong Zomi mipil misiamte in ah i mailam ding master plan khat i neih ding zong thupi ding hi. Tua ciangin ah kumpi kumpi bek zong ci lo in ah, ei mahmah in initiative, ei mahmah in ah i gam khantoh nadingin ah ei sep theih ciang sem in ah i kipat ding zong tua thupi ding hi. Ei tu hithiat dingin ah kumpi in sepsak ding bekbek i ngak leh tua pen hoih lo. Ni khat ni ciang ei thu man zong university hong lel ding. Ei thu man zong a tuamtuam in, den a ka gen language sang khawng ei zong a tuamtuam hong lel ding. Tua in ah hong thupi toto le kumpi tawh kizopna ei zong a tuamtuamte, den a i gen kumpi lama uliante zong in ah, gamdang tungte zong in ah, i vekpi in ah kipawl in ah na sem khawm leng, collaboration nei le hang, tua panin ah khantohna lianpi hong om ding hi ci-in ah i phawk dingin ah deih ing. Tun Tedim bangah COVID-19 hong om ciangin ah kumpite kikon lawh lo in ah a lunghimawh pawlkhat hong kipankhia in ah ICU kilam ahi ve. Tua hi in ah tun a kizo ding hi kei ta. Pasian a lamdang takin na hong sem in ah sum zong tampi tak kisam in ah pi tua teng si. A cil bangah teng tul tampi a kisam ding pen nei zo mawk ding hiam cih lunghimawhna tan khat zong kinei. Hiam Pasian hong pia toto, hong pia toto in ah tun a inn a lo a kipan a sung a vanzat ding khempeuh kicing hi ta mai. Zan deuh ka muh khat bang, bang om hiam cih leh a kuan ah na gen hi mawk ding hiam ah. Hih model lamah minthang mahmah John Wayne kici pa bangin Tedim zato a oxygen plant ding ci-in a sum dong kei mawk e. Hon khat in amau pawlte in ah, in ah teng tul le teng za thum cia bang hiam khat tua amau target hi in ah zong ngah khin ta mai un cin. Ka cihnopna ah en na pan photphot lehang mimal hong lunghimawhte zong a kumpi mahmah in zong hihte na sem mawk kei, huh ta kei hong cih dingin ah mailam ah ei mahmah in ah na i patkhiat ding zong thupi ding hi ci-in ah kigen nuam hang. A tawpna ah a diakdiakin mailam pen khangnote khut sungah om hi. Tua ahih manin ah khangnote in ah Pasian phawk a, Pasian zahtak a, gam le minam it in vei in ah a kizang thei pilna thupi hong sak ding uh, tua thu thum mahmah tuni takin ah khangnote tungah vaikhak nuam ing. Pasian nambat khat a koih ding. Tua ciangin ah gam le minam pen vei cihtak, it cihtak a it dingin puah nuam ding. A thumna i puah zawh nadingin ah a kisam pilna, a kizang thei pilna i ngah nadingin ah nakpi takin ah hanciam lehang i mailam pen Pasian in ah hong tangsak ding hi cih kei upna tuni takin ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah tua kipan Zomite a hoih lo lam bek en nawn lo in ah a tang i mailam en khol in ah Pasian thupha i sansa a hoih lamtang zong sim in ah Topa tungah lungdam ko lehang, tua i ngah ciangciang tungah lungdam i kohna in ah thupha a ban in ah a tamzaw in ah hong luangsak ding hi ci-in ah tuni takin ah tua teng tawh a kihanthawn hi ni in ah i gennate mimal khat ciat in ah a nuntakpih thei dingin ah Topa Pasian in ah hong siam ta hen. Amen.